Nyan haba meunan hai Farhan, nyan bak ma droe peugah, nyan jeuet. Nyan kamoe na deungoe. Bak ma kah, bak ayah kah ka peugah haba model-model nyan. Nyan kamoe nyan hana bab deungoe hai Farhan. Pak contoh hai Farhan, teukeudi geutanyoe adalah hidup wajéb qada Farhan. Miseue hai Farhan bangai. Nyoe kuboh contoh hai Farhan. Ka. Kah uroe nyoe kon adalah ka Wahabi. Ka. Kukheun ju Wahabi kudeh ju. Bèk Wahabi bui ju. Ataupun contoh nyang bèk nyang Wahabi kah teungoh-teungoh ka tamong kafé. Ka, ka tamong kafé ya Farhan. Seulama 3 minggu ka, ka tamong kafé. Ka. 3 minggu nyan hai Farhan, tiba-tiba kah ka tamong Islam lom. Ka Farhan, nyan seulama 3 minggu nyan hai Farhan bangai, hai bangai, nyan wajéb ka qada seumayang kah hai Farhan. Inan iduek dalil jih wajéb qada. Meunyoe hana tapeugèt dalil wajéb qada lagèe nyan hai Farhan, sunggoh ulah eunteuk mangat that taudép tanyoe. Toh, meusti jih eunteuk ka tamong kafé ka siat meulhèe buleuen. Siuroe eunteuk ka tamong Islam lom. Lhèe buleuen eunteuk ka tamong lam kafé. Siuroe ka tamong Islam lom. Mudah-mudahan nyan keuh, seudangkan nyang sibuleuen bunoe ka keuh hana ka seumayang. Kon nyang meunan. Nyan Farhan, meunyoe lagèe nyan ka teubiet fatwa kah hai Farhan, malah ureueng jai lom nyang peutinggai seumayang hai bangai. Nyoe ka peugah hi kah qada seumayang hana wajéb, bahkan leubeh jai lom ureueng tinggai seumayang hai bui. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wahai Teungku banmandum nyang berbahagia. Pakiban hai Teungku peundapat ureueng droeneuh teuhadab video barô si Farhan nyoe? Nyan ban. Ci neudeungoe lé video barô nyoe hai Teungku. Nyan ci neudeungoe. Syubhat. Ya. Fatwa yang sesat menyesatkan, hana peue takada mantong. Eunteuk lheueh puléh, baru takada. Soe jamin puléh? Eunteuk paih ka maté hana iteumé seumayang, ka ijak peudong proyek keunan. Nyoe fidyah salat, paih bri, nyoe han bahaya that, geutot lé Allah nyang apui neuraka. Hana seumayang. Nyang ureueng nyang mengeluarkan fatwa bèk salat pih jih, pih gobnyan. Nyang mengeluarkan fatwa fidyah salat pih gobnyan. Ya. Betapa banyak jamaah kaum muslimin meninggalkan salat gara-gara fatwa yang seperti itu. Bahkan di beberapa kampung, gara-gara jak seumukoh padé hana salat. Dengan alasan kada. Hah? Seumukoh padé, luhô tan, asar tan, ya, maghrib tan. Pajan peubuet mandum, lheueh isya eunteuk peubuet mandum. Ka woe rumoh poh 9 malam, baru geupeubuet luhô, asar, maghrib, isya. Kiban hanco agama jamaah. Gara-gara fatwa yang seperti itu. Nyan hai Teungku. Meunurot peundapat ulôn tuan, meunyoe teuntang video si Farhan bab nyan hai Teungku, nyan meu'ah tapeugah Teungku, seandai na bui jih kupatéh haba bui. Na si Farhan na bui, kupatéh haba bui. Nyan ban meunyoe peundapat ulôn. Karena peue nyang dipeugah oleh si Farhan teuseubut nyan teumasok bab nyang sangat-sangat beutôi-beutôi geufitnah. Karena hana jitamong lam logika tanyoe. Nyang model-model nyan haba, nyan bak aneuk miet jipeugah, nyan jeuet. Nyoe tingkat-tingkat tanyoe pane na model nyan. Nyan ban. Hai Farhan. Dalil terhadap yaitu qada bab seumbahyang hai Farhan. Jai dalil hai Farhan. Seudangkan dalil nyang kah ba teuntang bab hana wajéb qada seumbahyang teuseubut nyan hai Farhan, nyan dalil nyan wabil khusus untuk aneuk inong hai Farhan. Nyan, dalil nyang kah ba nyan. Seudangkan dalil wajéb qada seumbahyang hai Farhan jai. Ci neukalon di dalam kitab-kitab jai dalil. Contoh salah saboh dalil nyang kah ba nyan hai Farhan, nyang mana dalil nyan Farhan wabil khusus bagi aneuk inong nibak saboh uroe. Hai Farhan, an Mu'adzah qalat, "Sa'altu Aisyah faqultu, ma balul haidhi?" Geukheun lé aneuk inong teuseubut, Taqdi shauma wa la taqdi shalata. Qalat Aisyah, ka, yusibbuna dzalika ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa nu'miru bil qada'i shaumi wa la nu'miru bil qada'i shalati. Ka, di bak saboh uroe adalah si Mu'adzah berkata, "Aku pernah bertanya kepada Aisyah. Seraya aku berkata, 'Pakon, mengapa aneuk inong yang berhalangan tersebut iyue qadha puasa dan aneuk inong yang berhalangan tidak iyue qadha sembahyang?'" Aisyah geujaweueb, "Pertanyaan kah, wahai Mu'adzah, pernah lôn paparkan pertanyaan nibak Rasulullah. Nibak watée nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geujaweueb meunoe," geukheun. "Fa nu'miru bil qada'i wa la nu'miru bi qada'i shalati." Maka diperintahkan oleh Rasulullah nibak watée nyan, hai Mu'adzah, geutanyoe nyoe aneuk inong nyang berhalangan iyue qadha puasa, tidak iyue qadha sembahyang. Nyan hadis nyan hai Farhan adalah wabil khusus bagi aneuk inong, pat tateupeue. Karena nibak watée nyan dalam kata-kata makna hadis nu'miru, kami. Kami nibak watée nyan adalah aneuk inong nyang bertanya Aisyah. Kalian adalah wajib qadha puasa, tidak wajib qadha sembahyang. Nyan hadis nyan wabil khusus ditimbak jih bak inong. Sedangkan geutanyoe aneuk agam nyoe, walaupun teungku dalam geulanteue apapun cerita jih hai Farhan bangai, tetap wajib qadha puasa. Oh, wajib qadha sembahyang dan puasa. Nyan ban. Nyan haba meunan hai Farhan, nyan bak ma geuh peugah, nyan jeuet. Nyan kamoe na deungoe. Bak ma kah, bak ayah kah ka peugah haba model-model nyan. Nyan kamoe nyan hana bab deungoe hai Farhan. Pak contoh hai Farhan, teukeudi geutanyoe adalah hidup wajib qadha Farhan. Miseue hai Farhan bangai. Nyoe kuboh contoh hai Farhan. Ka. Kah uroe nyoe kon adalah ka Wahabi. Ka. Kukheun ju Wahabi kudeh ju. Bék Wahabi bui ju. Ataupun contoh nyang bék laén Wahabi kah teungoh-teungoh ka tamong di kafe. Ka, ka tamong kafe ya Farhan. Seulama 3 minggu ka, ka tamong kafe. Ka. 3 minggu nyan hai Farhan, tiba-tiba kah ka tamong Islam lom. Ka Farhan, nyan seulama 3 minggu nyan hai Farhan bangai, hai bangai, nyan wajéb kah qadha seumayang kah hai Farhan. Inan iduek dalil jih wajéb qadha. Meunyoe hana tapeugét dalil wajéb qadha lagée nyan hai Farhan, sungguhlah eunteuk mangat that taudeb tanyoe. Toh, meusti jih eunteuk ka tamong kafe ka siat meulhèe buleuen. Siuroe eunteuk ka tamong Islam lom. Lhèe buleuen eunteuk ka tamong lam kafe. Siuroe ka tamong Islam lom. Mudah-mudahan nyan keuh, seudangkan nyang sibuleuen bunoe ka keuh hana ka seumayang. Kon nyang meunan. Nyan Farhan, meunyoe lagée nyan ka teubiet fatwa kah hai Farhan, malah ureueng jai lom nyang peutinggai seumayang hai bangai. Nyoe ka peugah hi kah qadha seumayang hana wajéb, bahkan leubeh jai lom ureueng tinggai seumayang hai bui. Bila lagée nyan ka teubiet fatwa. Allah. Maka jih oleh para alim ulama berfatwa, seumbahyang nyoe apabila tinggai wajéb qadha, supaya pakon, supaya ureueng bék peutinggai seumayang. Tapi bila gata ka peugah, hai Farhan, seumayang hana wajéb qadha, malah ureueng jai peutinggai seumayang. Kon lagée pikeran kah nyang ka pakék nyan. Nyang pikeran kah pakék nyan pikeran bangai. Pikeran teungoh teuh ék. Hai pungo até. Pike-pike hai Farhan. Masalah penerbit hukum pike-pike. Jai kitab. Nah, ban hai Farhan. Toh nyang keudua lom, miseue hai Farhan. Kah teungeut. Teungeut kah 34 jeuem kon 24 jeuem. Tiba-tiba ka teungeut jinoe 34 jeuem teungeut kah. Nyan seumayang luho, asa, maghrib, isya, suboh kon hana bunoe nyan. Nyan wajéb ka qadha. Tapi bila huköm lagée huköm kah peuteubiet bunoe hai Farhan, nyan pakriban huköm ka peutinggai seumayang nyang bunoe? Kiban huköm jih? Cit ka jaweueb, kiban huköm jih lagée huköm kah peugah nyan. Takeutinggai laju, mangat that. Nyoe meunan ka peugah. Hukôm göt teungeut kiban? Pap leumo bangai kah. Kamoe hana kamoe peuteubiet fatwa lagèe kah peugah nyan hai Farhan. Kamoe walaupun dalam geulanteue teutap lagèe nyan cit. Wajéb. Allah. Bangai lagèe bui hana meupat gantoe. Nyan ban hai Farhan. Ka Farhan nyan? Nyan, mudah-mudahan nyan Farhan beumuphom peue nyang lôn curahkan bak droeneuh. Bèk bangai lagèe bui hana meupat gantoe Farhan. Nyan ban. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.